Mae gweithio gyda plant yn rhydedd yn y die. Mae fe'n gyfle i weld nhw'n blodeuo ac yn datblygu ar ddiwedd y dydd i ni gyd yn anelu at un peth, gofal gorau posib i bob plentyn. Pwy yw'r bobl ma te? Fi sy'n dysgu am 9 mlynedd ar 20 mewn ysgol fach wledig o'r enw Ysgol Llanddewi Brefi. Des i ar draws swydd dirprwy Rheolwr yn Meithrinfa Camau Bach. Rhaid wedyn bod fi yn ymgymryd â lefel 5 yn gofal plant. Oedd e o fydd mawr i fi. Mae fe wedi rhoi'r cefndir i fi o beth sydd angen arna i fod yn reolwr effeithiol sydd yn gallu gweithredu meithrinfa o ansawdd uchel iawn. Mae gyda ni apprentice o'r enw Gweno sydd newydd gwblhau i lefel 3. Trwy'r cyfnod hynny, o'n i yn rhan o'i mentora o'r Gweno yn medru dod ata i pam oedd angen cyngor arni. Hefyd yn dilyn y apprenticeship, roeddwn ni yn y sefyllfa i gynnig swydd llawn amser i Gweno ac mae'n profi ei hun i fod yn aelod gwerthfawr tu hwnt. Mae fe'n gyfle arbennig i unrhyw un sydd moyn newid gyrfa. Mae fe jyst yn rhoi'r cefndir i chi, mae fe'n dangos y ffordd i chi.